A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين. والقرآن الحكيم. إنك لمن المرسلين. على صراط مستقيم. تنزيل العزيز الرحيم. لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الألقان فهم مقمحون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. إنما تنذر من اتبع الذكر وغشي الرحمن بالغيب فبشروا بمغفرة وأجر كريم. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون. إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون. قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون. قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين. قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم. قالوا طائركم معكم من ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون. وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين. اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون. وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون. أأتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون. إني إذا لفي ضلال مبين. إني آمنت بربكم فاسمعون. قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون. بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين. وما أنزلنا على قومه من بعده من جود من السماء وما كنا منزلين. إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون.
يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون وإن كل لما جميع لدينا محضرون وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملت أيديهم أفلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم وأزواج في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم أن لا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا فلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ومن نعمر ننكص في الخلق أفلا يعقلون وما علمناه الشرع ما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين
أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون فلا ينسوك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم يرى الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يكون له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد حبيب رب العالمين وعلى اله وصحبه اجمعين اللهم انا نسالك ونسالك ادياننا وابداننا وانفسنا واموالنا وكل شيء اعطيتنا اللهم اجعلنا وينفقنا فيك وامانك وايادك وجوارك من كل شيطان مريض وجبار عنيد وذي عين وذي بغي وذي حسد ومن شر كل ذي شر انك على كل شيء قدير اللهم جملنا بالعافيه والسلامه واقنا بالتقوى والاستقامه واعدنا من مجيبه الندامه في الحال والمال والمعالي انك سميع الدعاء وصل اللهم بجلالك وجمالك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين وارزقنا كمال المتباتله الظاهر الباطن يا ارحم الراحمين وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وسلامه والحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الفاتحه Alhamdulillah, baru saja kita selesai salat maghrib berjamaah, dilanjutkan dengan berzikir, berdoa, lalu kita salat ba'diyal maghrib, kemudian kita melaksanakan pembacaan yasin bersama-sama. Ini adalah nikmat yang besar yang harus kita syukuri, karena di dalam syariat Nabi kita Muhammad SAW itu kita ini harus selalu menggunakan waktu kita dengan sebaik-baiknya. Al-Habib Abdullah bin Alwi Al-Haddad mengatakan bahwasanya modal seorang hamba itu adalah umurnya. Jadi umur kita ini diperumpamakan oleh Habib Abdullah Haddad adalah sebagai modal. Artinya kelak kita setelah kehidupan dunia ini, kita akan masuk namanya ke alam akhirat. Di akhirat itu yang akan diberikan pertanggungjawaban oleh Allah adalah setiap waktu kita. Jadi dikatakan tidak lewat satu detik dari hidup kita kecuali semuanya ada tanggung jawabnya. Mau itu orang alim, mau itu orang biasa, mau itu orang kaya, mau itu orang miskin, mau itu pejabat, semua waktunya ada tanggung jawabnya kelak di hari kiamat. Makanya dalam agama kita, kita dilarang menggunakan waktu kita untuk perkara yang sia-sia. Kita dilarang, tidak diperbolehkan. Maka dalam hadis, di antaranya dalam kitab hadis Arba'in An-Nawawiyah dikatakan oleh Nabi, min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni. Termasuk kebaikan bagi setiap orang muslim dan muslimah adalah tarkuhu, mereka meninggalkan ma la ya'ni, perkara yang tidak ada artinya. Ini suatu kebaikan. Jadi kalau kita menggunakan waktu kita dengan kebaikan, itulah yang dianjurkan dalam agama. Tapi kalau kita punya waktu dilewatkan hanya untuk sekedar duduk di depan rumah,
ngitung motor, mobil yang lewat depan rumah kita. Kadang-kadang juga kita sambil khayal, kita berangan-angan, kalau saya jadi orang kaya, kalau saya punya mobil, kalau saya punya motor, kalau saya jadi jutawan, kalau ada orang datang kepada saya memberikan uang saya 1 miliar. Ini yang dilarang dalam agama. Tapi kita diperintahkan dalam agama untuk menggunakan waktu kita dengan sebaik-baiknya. Apalagi ulama kita memiliki pandangan khusus di waktu mabaina isya'in, antara maghrib ke isya. Ini para ulama memberikan pandangan khusus. Artinya ini waktu bukan sembarangan waktu. Di dalam kitab Ta'limu Ta'lim Imam Az-Zarnuji, di sana digantikan bahwasanya ada waktu yang dinamakan waktu mubar, artinya waktu yang penuh dengan berkah. Siapa yang menggunakan di waktu tersebut dengan kebaikan, Allah akan berikan keberkahan dalam hidupnya. Rezekinya sedikit, diberi berkah oleh Allah, cukup untuk makan istri, anak, bahkan untuk sekolah mereka. Waktu 24 jam, tapi diberi berkah oleh Allah. Waktu sehari 24 jam seakan-akan kita punya waktu lebih banyak, lebih panjang daripada orang lain, diberi berkah oleh Allah. Apa itu waktu yang penuh dengan berkah? Dikatakan ada dua waktu yang dinamakan waktu penuh dengan berkah. Artinya siapa orang melakukan kebaikan, ibadah, apa aja ibadah, pokoknya sesuatu yang diperintahkan dalam agama, itu diberikan keberkahan oleh Allah. Waktu yang pertama adalah waktu sahar, waktu sepertiga malam. Makanya ini waktu sepertiga malam, para aulia, para ulama ini betul-betul perhatian. Bahkan saking perhatiannya ulama kita dengan waktu sahar, waktu sepertiga malam. Kalau sepertiga malam itu dikatakan antara jam 1 sampai jam 3, itu sepertiga malam. Sehingga siapa yang beribadah di waktu tersebut, Allah berikan keberkahan dalam hidupnya. Artinya berkah itu apa? Nanti kan kita bahas. Jadi siapa ibadah dari jam 1 sampai jam 3, itu Allah berikan keberkahan kepada mereka. Sampai ada seorang wali Allah bernama Habib Hasan bin Soleh Al-Bahar. Habib Hasan bin Soleh Al-Bahar ini diceritakan beliau ini seorang wali Allah yang ibadahnya luar biasa dan alim. Jadi bukan cuma sekadar wali Allah, alim, ulama. Dikisahkan beliau pernah kena penyakit panas, yang panasnya ini sudah dikasih selimut. Selimutnya orang Arab sama selimutnya orang Indonesia ini beda. Kalau selimut kita kan masih gini-gini, tipis-tipis. Selimut orang Arab ini segini-gini, tebel-tebel. Itu diceritakan, saking panasnya badannya Habib Hasan bin Soleh Al-Bahar itu, sudah diberi 3 selimut. Itu orang yang menjenguk beliau, megang selimut yang paling atas, bisa merasakan panas badannya Habib Hasan bin Soleh Al-Bahar, saking panasnya badan beliau. Tapi lihat, tatkala masuk waktu sepertiga malam, antara jam 1 sampai jam 3, itu selimut beliau lemparkan semuanya. Sambil beliau berkata, ya nafsu la turhi anil amal. Wahai hawa nafsu, jangan ganggu aku untuk beramal. Jangan ganggu aku untuk ibadah. Jangan kau kira, wahai nafsu, dengan aku sakit, aku tidak mau beribadah kepada Allah. Dilempar itu 3 selimut. Beliau beribadah di waktu sepertiga malam. Bahkan ada ulama kita juga mengatakan, kalau seandainya tidak ada waktu sahar, tidak ada waktu sepertiga malam, aku tidak mau hidup di dunia ini. Kenapa? Mereka sudah merasa nikmat di waktu sepertiga malam. Sebagian juga mengatakan, waktu yang paling aku benci seumur hidupnya saya, kata mereka ini, sebagian para aulia, para ulama kita, adalah kalau sudah terbit matahari. Itu yang paling aku benci. Artinya apa? Sepertiga malam habis masuk waktu subuh, sehingga saya paling gak senang kalau sudah masuk waktu subuh. Bukan karena sholat subuh, bukan, tapi karena apa? Waktu sepertiga malam sudah hilang. Makanya di waktu sepertiga malam kita diperintahkan, sangat dianjurkan bangun malam dan maksimal menggunakan dengan ibadah. Apa saja yang sangat dianjurkan ibadah di waktu sepertiga malam? Yang pertama adalah memperbanyak ibadah sholat sunnah. Jadi di waktu sepertiga malam perbanyak sholat sunnah. Kalau sholat sunnah tahajud itu sudah jelas. Tapi ini ada sholat sunnah yang sering kita dengar, ada contoh Habib Abdul Haddad sholat sunnahnya sehari semalam 1000 rakaat. Ada Sayyidatuna Robi atau Al-Adawiyah sholat sunnahnya sehari semalam 10.000 rakaat. Ini sholat sunnah yang mana ini?
Kata para ulama, ini namanya sholat sunnah mutlak. Sholat sunnah mutlak itu adalah sholat sunnah yang tidak ada kaitannya dengan apapun. Jadi niatnya cuma usolli sunnatul mutlak rokatain lillahi ta'ala Allah, dan itu bilangannya enggak ada batasnya. Kalau bisa 10 ribu kayak Sayyidah Rabi'atul Adhiyah, ya silakan coba 10 ribu. Jadi itu diperintahkan. Yang kedua yang dianjurkan di waktu sepertiga malam adalah kita memperbanyak baca Al-Quran. Jadi sholat sunnah selesai, perbanyak baca Al-Quran. Sambil dalam Al-Quran, Allah firmankan yang kurang lebih artinya, bacalah Al-Quran di sepertiga malam walaupun cuma sedikit. Sangat dianjurkannya kita baca Quran di waktu sepertiga malam. Yang ketiga, yang dianjurkan di waktu sepertiga malam memperbanyak bertaubat kepada Allah. Banyak bertaubat. Karena beda orang yang dia mengadu kepada Allah di waktu sepertiga malam sama orang yang mengadu di luar waktu sepertiga malam. Kenapa? Satu, waktunya sudah Allah berikan keberkahan. Sehingga orang yang bertobat waktu itu, beristighfar kepada Allah, itu sangat merasakan nikmat yang luar biasa. Kenapa? Karena waktunya sudah dikasih spesial oleh Allah dengan keberkahan. Saya contoh, di rumah kita gak ada AC-nya. Masuk rumah panas, keringetan. Tapi masuk rumah tetangga, ada AC-nya. Masuk tuh langsung merasa nyaman. Baru masuk ini, belum, baru masuk, sudah merasa nyaman. Nah, waktu sepertiga malam, kenapa orang kalau sudah bertobat kepada Allah, beristighfar kepada Allah, kok merasa nyaman? Karena di waktunya sudah Allah spesialkan, Allah berikan keberkahan. Makanya kalau bisa di sepertiga malam itu ibadah, jangan malah ngobrol, jangan cuma ngopi tapi gak ada obrolan ke kebaikannya. Tapi kalau ngopi ngobrol perkara iman, nah itu bagus. Itu yang harus digalakan, yang harus kita lakukan. Itu waktu sepertiga malam. Kemudian yang kedua, waktu penuh berkah itu adalah waktu mabaina isya'in, waktu antara maghrib menuju isya, sekarang ini. Makanya kata sebagian para ulama, termasuk tidak sopan kalau kita berkunjung ke rumah orang setelah sholat maghrib, itu kurang baik. Apalagi ke rumahnya para ulama kita, kiai kita, ustadz kita, itu lebih baik jangan. Kalau ingin berkunjung sebelum maghrib atau setelah isya. Kenapa? Karena di waktu itu biasanya ustaz kiai ulama kita itu memperbanyak ibadah, baik ibadahnya berzikir atau kayak tadi baca yasin, baca tahlil, macam-macamnya, atau membuka kajian kitab, atau seperti sekarang ini kita belajar ilmu agama bersama, itu yang dianjurkan. Makanya kalau tidak salah Al-Habib Husain bin Habib Abdullah Al-Haddad, anak daripada Habib Abdul Haddad kalau tidak salah, Habib Husain kalau tidak salah, itu beliau habis salat maghrib ada tamu maksa ke rumahnya, saya penting ini ke rumah beliau, harus cerita. Ditegur, jangan, ntar aja, oh enggak, saya harus ini. Akhirnya dia maksa ke rumahnya, diketuk ke rumahnya Habib Husain, kemudian diketuk tidak dibuka. Akhirnya karena mungkin ketukannya lama kemudian mengganggu, dibuka sama beliau. Ada apa kamu ke rumah saya? Saya mau cerita Habib. Kata beliau, kamu kalau ingin cerita masalah dunia kepada saya, syaratnya satu, berikan sesuatu yang paling berharga menurut duniamu. Apa yang paling berharga menurut duniamu? Engkau punya harta, punya apa, berikan yang paling berharga. Karena sekarang saya akan memberikan waktu yang paling berharga adalah waktu antara maghrib sampai isya. Jadi itu waktu yang paling berharga. Jadi harus ada barter. Sangin beliau enggak mau memberikan waktu antara maghrib sampai isya, sehingga kita dianjurkan untuk memperbanyak ibadah. Makanya kalau bisa setelah ini habis salat maghrib fokus ibadah. Mau itu ngaji Quran, berzikir, baca kitab atau majelis taklim, ini yang penting. Sehingga orang kalau hidupnya sudah dikasih berkah oleh Allah, tenang. Dan ini doa yang jarang kita minta. Jarang kita minta berkah. Kalau minta apa? Ya Allah, rezeki yang banyak, sawah yang luas, yang jomblowati belum nikah, ya Allah jodoh yang soleha. Jarang minta yang berkah. Yang punya toko, pernah anda minta, ya Allah berikan saya toko yang penuh dengan berkah? Enggak. Paling tokonya dinamakan toko berkah, tapi minta doanya enggak. Punya pabrik beras, pernah anda minta sama Allah biar diberikan keberkahan oleh Allah? Enggak. Punya rumah, menjahit baju, pernah anda minta sama Allah, ya Allah benar jahitan baju saya ini penuh dengan berkah? Hah? Jualan es kacang hijau, pernah anda minta sama Allah? Nah, coba.
Ini yang kata para ulama suatu yang penting, cuma kita jarang minta apa? Minta berkah. Lalu yang terakhir, apa arti daripada berkah? Kita jadi bahas nih, waktu berkah. Berkah itu apa? Ada dua pendapat para ulama. Yang pertama, berkah itu adalah sesuatu yang sedikit tapi cukup. Sesuatu sedikit tapi cukup. Kita punya gaji atau penghasilan sebulan cuma 500.000, tapi kita minta sama Allah gara-gara yang berkah, subhanallah cukup. Untuk makan istri anak sebulan cukup. Bahkan anak untuk bayar SPP sebulan 30.000 cukup. Bahkan bisa nyelengin 50.000 setiap bulannya. Ini namanya berkah. Sedikit tapi cukup. Kemudian yang kedua, berkah kata para ulama adalah bertambahnya kebaikan. Jadi kebaikannya bertambah. Sehingga kalau kita maksimal daripada waktu sepertiga malam dan waktu antara maghrib isya dengan ibadah, Allah beri berkah. Artinya makin semangat ibadahnya. Tadinya cuma sholat maghrib berjamaah, Allah beri berkah. Ziyadatul khair, bertambah kebaikan. Isya-nya berjamaah, subuhnya berjamaah, duhurnya berjamaah, sampai asarnya berjamaah. Ini namanya waktu yang berkah, waktu yang menjadikan kita makin baik kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan waktu keberkahan itu akan bisa didapat dengan kita hadir majelis taklim. Makanya orang yang sering hadir majelis taklim, insya Allah banyak dapat berkahnya. Dikatakan kalau orang ingin dapat keberkahan, cari di tiga tempat ini. Yang pertama di Baitullah, di rumah Allah, di masjid, di musola. Kenapa Allah berikan berkah di masjid, di musola? Karena tempat ibadah, Allah berikan berkah di sana. Yang kedua, keberkahan akan Allah berikan itu di mana? Di majelis taklim. Karena di majelis taklim disebutkan nama Allah, disebutkan ayat Allah, disebutkan nama Nabi Muhammad SAW, disebutkan hadis Nabi, perkataan ulama, disebutkan nama para ulama, penuh berkah. Yang ketiga, di rumahnya orang-orang soleh. Karena di rumahnya orang-orang soleh, mereka beribadah, dapat pemberian dari Allah, madad, pemberian spesial dari Allah, itu di rumah mereka. Sehingga cari keberkahan itu di tiga tempat lagi, insya Allah hidup kita penuh dengan berkah. Para hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, mungkin kultum itu saja yang bisa Al-Baghir sampaikan. Barangkali ada yang mau ditanyakan, silakan 1-2 pertanyaan. Wallahu a'lam bishawab. Pertanyaannya bebas ya, tidak mesti harus seputar yang tadi, bebas. Yang penting jangan curhat aja di sini. Fadol. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ada pertanyaan, yang dinamakan waktu berkah itu apa harus di masjid atau harus di musola? Kemudian perbandingan pahalanya seperti apa? Ini bagus, ini namanya orang yang hitung-hitungan masalah pahala. Bagus, jangan hitung-hitungan masalah duit. Kalau duit aja hitung-hitungan, ini beli di Kang Sony beras berapa? 9.000 sekilo. Oh, kalau di Habib Novel berapa? 8.000. Oh, di Habib Novel aja beli berasnya. Ini bagus hitung-hitungan masalah akhirat. Kalau jahit di Kang Toif berapa? Kalau jahit baju 30. Kalau di Habib Novel berapa? 20. Nah, Habib Novel aja. Nah gitu. Hitung-hitungannya harusnya masalah akhirat kita ini. Yang pertama, bahwasanya yang dinamakan waktu berkah itu waktunya, bukan tempatnya. Jadi waktu mubarak, waktu yang penuh dengan berkah. Jadi tidak ada kaitannya dengan masjid musola. Artinya jangan salah paham, kalau ternyata kita ada udur sehingga gak bisa sholat berjamaah di masjid, di musola, di rumahnya gunakan ibadah, baca yasin, kadzikir, tahlil. Dan ini tidak ada alasan perempuan yang haid, perempuan haid pun bisa ibadah, karena ibadah Allah tidak bentuk hanya sholat saja, hanya baca Quran saja, tidak banyak. Zikir bisa, istighfar bisa, sholawat bisa, pokoknya waktu itu dimakmurkan untuk ibadah. Sehingga walaupun di rumah gak jadi masalah, di toko yang lagi kerja saat ini, mungkin nunggu tokonya, warungnya, gunakan ibadah sambil nunggu pelanggan, baca istighfar, mau dengan tasbih, gak pakai tasbih, bebas.
Pokoknya yang dikatakan berkah ini waktunya, bukan tempatnya, kaitan nama masjid sama sholat, tidak. Jadi waktu antara maghrib ke isya gunakan ibadah, Allah akan memberikan keberkahan di dalamnya. Kemudian bagaimana perbandingannya dengan masjid dan juga dengan rumah, atau musholat dengan rumah? Ya perbandingannya khusus ya tempatnya saja. Kalau waktunya sama, cuma tentu berbeda. Orang ibadah di masjid, tempat turunnya rahmat, tempat di mana orang beribadah di sini, tentu pahalanya lebih besar yang di sini. Tapi yang di rumah tetap dapat waktu yang penuh dengan berkah. Kalau di kita boleh kiaskan, kita gambarkan itu sama-sama dapat bola. Cuma yang di masjid ini bolanya lebih bagus, yang di rumah bolanya kurang bagus. Jadi istilahnya yang ini premium, yang di rumah apa, di bawah premium? Nah, titanium dah. Pokoknya di bawahnya premium. Jadi kaitannya dengan waktunya, bukan dengan tempatnya. Tapi kalau orang ibadah di masjid tentu lebih baik, karena sebaik-baik tempat adalah masjid, apalagi juga untuk ibadah. Wallahu a'lam bishawab. Ada pertanyaan, bagaimana cara memakmurkan masjid? Yang pertama, jangan buat masjid kecuali sosialisasi dulu kepada warga. Jadi banyak kadang-kadang kita buat masjid, musola, atau pesantren sama. Jadi kita membangun apapun, usahakan kita silaturahmi dulu. Saya contoh pengen bangun pesantren di tempat A, atau masjid, musola. Nah sebelum saya bangun itu, saya silaturahmi dulu ke ustadz, kiai, ulama setempat, catat. Di sana ustadz siapa, kiai siapa, catat semuanya. Sudah selesai semuanya, baru nanti kita silaturahmi. Setelah silaturahmi, kemudian sampaikan, insya Allah ustadz, kiai, kita pengen bangun masjid, musola atau pesantren, tolong minta dukungannya, supportnya dan doanya, sekaligus minta masukannya. Sehingga setelah kita membangun pesantren atau musola atau masjid, maka insya Allah warga pun akan banyak yang datang. Jadi itu yang pertama, sosialisasi tentang masalah kita semua apa, silaturahmi kepada semuanya. Yang kedua, jangan milih DKM kecuali DKM-nya yang punya giro semangat tentang masjid. Jangan asal milih DKM yang tua atau yang sepuh atau yang cerdas. Enggak, DKM kalau bisa yang dipilih itu ada 3 kriteria. Jadi DKM paling tidak yang dipilih punya 3 kriteria. Yang pertama, DKM-nya itu faham masalah agama, sehingga nanti kalau ada masalah problem khususnya waktu sholat, karena ini pernah terjadi, ada 3 orang sholat sama imamnya 4 orang, imamnya kentut imamnya nih, yang belakang gak terima, kurang ajar sholat jadi imam kentut, dimarahin imamnya lagi tengah-tengah sholat nih. Kemudian nasamnya bilang, kalau sholat itu tidak boleh bicara, bisa batal sholatnya. Yang terakhir yang ketiga ngomong lagi, masih mending saya gak bicara, tidak batal sholatnya, semuanya batal sholatnya. Makanya kalau bisa, kalau milih DKM, satu yang paham masalah ilmu agama, yang kedua adalah punya semangat, sehingga dia berpikir bagaimana masjid saya, musola saya ini bisa makmur. Jadi dia terus evaluasi diri, punya jiwa semangat. Karena ada kadang-kadang DKM ya sudah lillahi ta'ala, mau ada orang gak ada orang, masa bodoh teing, pokoknya saya punya kewajiban ngurus, ini gak bakal maju yang seperti ini, harus evaluasi, punya jiwa giro semangat. Yang ketiga, DKM itu kalau bisa istiqomah, ada punya ilmu agama, semangat, tapi jarang di masjid, jarang di musola. Kan pun ada kejadian itu, ada jamaah sudah mau sholat subuh, masih digembok, sudah azan masih digembok. Kenapa? Ya karena gak punya jiwa istiqomah, semangat, ayo, punya ilmu agama, jebolan pesantren, ustad, tapi gak punya jiwa istiqomah, sudah subuh jamaahnya mau masuk digembok. Nah ini yang repot. Sehingga kalau bisa DKM itu punya 3 kriteria tadi, punya ilmu agama, sehingga berkaitan masalah sholat, najis, karena kadang ada najis, maaf,
ada tai ayam, ayam masuk, kemudian buang air besar. Kalau DKM yang nggak tahu ilmu agama, dipel aja langsung sekalian. Lagi ngepel, oh ada tai ayam ini, dipel sekalian, najis semuanya air. Harus yang paham masalah ilmu agama. Yang kedua tadi, punya jiwa semangat. Jadi dia pingin gimana nih caranya masjid saya, musola saya berkembang. Dia bisa silaturahmi, datang ke masjid yang lain, musola yang lain, ngobrol gimana caranya. Nah, yang ketiga adalah istiqomah. Sehingga dengan istiqomah itulah yang akan menjadikan masjid musolanya akan menjadi makmur. Wallahu a'lam bishawab. Baik, mungkin itu saja yang bisa Al-Fakir sampaikan. Insyaallah ini kajian rutin. Insyaallah setiap malam Jumat kedua dan keempat. Ya, malam Jumat ya. Malam Jumat kedua dan keempat. Acaranya ba'da maghrib, selesai ba'diyah maghrib, kita sholat sunnah 2 rakaat selesai. Kemudian setelah itu kita baca Yasin. Setelah Yasin selesai, kemudian kita kultum 15 menit, kemudian kita tanya jawab. Ya. Dan jangan lupa berikan kabar kepada yang lainnya. Karena kata Nabi, "Man dalla ala khair falau mithlu ajri fa'ilihi." Barang siapa yang menunjukkan kebaikan, dia akan dapat pahala sebagaimana orang yang melakukannya. Mungkin itu saja yang bisa Al-Fakir sampaikan. Mudah-mudahan waktu kita semuanya diberikan keberkahan oleh Allah Subhanahu wa taala, kita bisa menggunakan sisa umur kita untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan dengan berkah hadir ke tempat ini dosa kita semuanya diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala, derajat kita semuanya diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala, amal ibadah kita semuanya diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala ikhlaskan setiap amal yang kita lakukan, dan mudah-mudahan doa kita, harapan kita, hajat kita, keinginan kita semuanya dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Khususnya hajat para guru kita, ulama kita, kiai kita, khususnya mudah-mudahan negara kita Indonesia ini selalu dijaga oleh Allah daripada musibah, bencana, wabah, penyakit, khususnya daripada manusia-manusia yang berniat tidak baik kepada negara kita Indonesia ini. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam walhamdulillahirabbil alamin. Sinasul Fatihah. Kurang lebihnya Al-Fakir minta maaf dan mohon doanya selalu. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.